Este es el primer tutorial de los trickshot del canal de Saplamp67. Nos está aquí ayudando un miembro de Help Snipping, que es un canal de YouTube. Os dejaré la URL en el canal, en la descripción, perdón. Este es un trickshot muy fácil de hacer. Si se hace en el suelo, no en el aire. Es fácil de hacer, nada más necesitamos correr con R3, doble triángulo al parar de correr y hace un abanico al cuchillo. Ahora nos sacaremos la killcam, si podemos o no, y subiremos nada más un ejemplo, o si se saca la killcam el compañero. Esto es todo, espero que os guste el trickshot, perdón, y subiremos más dentro de poco.